sadi phla phla, ang college thangnai leru. Thangna nangya tini college. Thangna nango ang kutul di, ang thangnani college o. Tamo bui college thangna naima rok lama kasui tong. Ani kintu o khepe bokhorok mang tongwi tongo, kok sakai kok khna di. Kok khnaya hinkhe swprakjaknai bisi somoi nangya phiya ba. Ang da nini bokhorok tungni, sak sak tongna rwngya wngwi bokhorok tungjakma le, o jaga ano kutukwi tong. Ang tamo tongna rwngya wngkha ba? Tamo tongna rwngya si hinwi swngwi tongo nwng ano? Nono soba ani nogo thangdi hinwi dagisa. Nono call khaima se nini kungbai phone receive khaiwi ulta pulta kok sao khe, tai se nono phone ridi hima bo riya, ano se ulta ya kutugo hwnkhe ang bo jologwi thangkha tw. O, aphuru khe kumui bai phone rijakya wngwi jolijagwi thango na, hwnkhe o swkang khe tamoni bagwi athang kuthang chamri kana hwnwi thang tongo sia. Nono phachidi hima ko nwng phaina naiya hwnkhe, tai se o dino babu bai khe walai kha hwnkhe ba. Chamri kana hinwi thang bai khe tai hino. Nini amtwi kwlang mwlang tongmung nwng sarina kai saridi hwnkhe, kajaknani bisi somoi nangya, saimankha. Au, nogo se man tongo hwnkhe ba, tei ano hamjak sio, tei ano kam nang sio, nwng ba tabuk amtwi no sanai te. Ei, nogo tamo man ba ang. Hamjakma ta, nini kumuni hamjakma man tongya diba nwng? Ei, nwng tamoni aswk ano kumui bai risi tikya, ang nono kebo bai risi twi. Ang kebo bai se wngya hwnkhe nwng ano sok bai risi tongya se, ang hai borok kaham wngdi, saimankha. O, tar mane ang khe borok hamya ta, ang kumui bai hamjak tong ta, kobor hai borok bo, ang ba nwng bai se hamjak tongo khe, tai tamoni bo bai hamjak tongna sa? Bui ang hai kobor se na, nijini kumui bai hamjak tongna. Ei, nwng bono da kirijak tong, sai rwna ba bono kubui kok, jeswk nwng tong tho. Hai kumui, biyangni phaisa nwng abo? O, nwng no call khai sa bwlasa ano, college thangya swkang park o malai di hinwi hinkhe malaini hai khe te. Iko nukha da, manjak si tongkha phajil. Ei, tamo phajil sabo manjak? Aha, tai tamo kok bang tonglai kha ba? Sai rwna ba bono kubui kok, chwng tai bwswk hw hwijagwi hamjak lai sinai hino. Akai kha ang bo hw hwijagwi hamjaknani, amtwi hinwi ang ba nini bai no direct sai rwkha bwlasa, nwng bai ang line choli tongo hwnwi, nini bai go gosina kha, kwtham kaino tonglaina photo abo. E, obo khwnawi ang thamchi kasukha phiya ba. Uff, nwng thamchi kajak hwnwi chwngle tai tamo khachina ba? Amtwi ya da na jano? Gosina siri ta nini kwpal hamyani bagwi bwrwi maliya hwnwi. Ang le kwpal kaham no phiya ba. E, bo se ano bwrwi maya hwnwi opoman khai tong se oro. Nwng ma se maya kai maya no hin sajaknai tw. Ai, kumui kobor dam thangkha, tamo ulta pulta tamo sai tong bai khe. Ihe, nwng kai somno kirijagwi aswk kubui kok sarak yang tongkha ba? O phekangno kirijak phekangno, sai ridi bono kubui kok, chwng kwnwi bwsa hamjaklai. Tai chwng kwnwi line choli ma koi mas wngkha, amorok sai ridi bono. E, bihiya chwngno amtwi khaina bagwi de nwng ano hamjak? Ang agini simino sondeho khaimani tabuk de soi soi kubui wngsukha. Ei, chup wngdi, bundi kok soi soi kubui wng nini, kobor hai borok bo. Ei janu, tai kiri di nwng bono, ang nini logi tong bwle, kubui kok sai ridi bono. Bundi kubui kok sana. Ei, ang tai soijo khai maliya, ko kubui no sai ri siri tale kubui kubui kok no, nwng ano da hamjak, bono da hamjak. Nono hamjak kutu. Pa, nini abole chaya kwlai ta, ang le nini bai no gosiri paikha, nwng kha o nang nungya borok no da gosiri maya wng tong. Ta kiri di hin sai ra nono ang. Sabono kiri ba ang? O, ang ba, o phekangno da thwina rok kirijagwi sarak yang tong hinta kubui kokno. Chi, norok kwnwi waijalaima da ang thwina ne, lachiya bihiya rok, bahai khe kwi kumui twtwi omo hamjak laina muchung kha norok. Au, amo to amtwi no, hai phano tabuk hamjak jatwi si wng thanga, hwnkhe ba, tei tamo khachina sa, hamjakma is hamjakma, not kwi kumui, understand, buji kha. Tei kumui tamo wansuya babi, apri kok sai tongkha abo. Tamoni apri kok sana sa bo, kubui kok se sabla sa, ang sondeho khaimani, kubui kubui wng suka tabuk le. Akon tabuk le bisas khai kena bele nwng, hwnkhe thang siri tabuk nogo, chwng malaina disturb wngo. Ei kumui, tamo nwng chwngno swkang ma rwnai? A dur, ani tei chai kam kwrwi norokno swkangnani, ang bo kubui kok se sa bele, nwng bai ang hamjak tongma kokno. Ang o waisa bara swngya phiya ba nwng ano da hamjak nini kumui no thip thik khe sana khe sadi. Nono no hamjago kwpal. Nwng kubui kubui khe ano hamjakha hinkhe ang bai tini ani logi himsidi. Nono ani nogo talang thangsinai. Tamoni ang nini logi thang tongnani atong kwthang? Iko, tar mane no nwng nini kumui bai hamjaklai tonglai ta, omono ani nogo thana naiya. Tamo hima kok nini abo, nwng bai thangya khe ang kumui no hamjak ta. Ako, nwng khai tai tamo kok bang tong hino, kubui kok sai rikhe no, pai thangkha bele, tai tamo kok bangna nang ba o jaga. E Ram, tamo kubui kok sanani? Nwng bai ang hamjakmani kubui kok sai risidi hino bono. Kubui kok sana khai sai pai risidi. Dukhu nangsukha tabuk le ani o bwkha o. Ulo kaijagwi chwla khoroksa, bwrwi khoroksa bwsa khaina hinwi amswk uansuk tongmani. Ani imang jotono bai thangbaikha. Ako, nwng le tangwi ano bisas khailiya hino kisa bono. Ei, bisas ta khaidi bono, bo ang bai se line choli tongo. Dukhu nangsukha tabuk le. Himni ta hinkhe ang logi riwano khani di. Bihiya, nang ba pura bihiya number one se bla batpar. Nwng ulo haino sogwi thiyano nwng saja man. Boni bwrwino sego bosi bisi. Bura twi ela bala siya. Oi kaka be kwpal kano nangyo. Ano bisas khani ba nwng. Himni hinkhe ang bai. Ang thanglai manya ta. Tar mane no norok kubui no line se choli tongo. Oboni bagwi nwng ang bai thana naiya. Ei, kaisa kokno koi bersa. Naisilo ang amtwi hinkhe. Au, nwng ba ano naisilo sinai no ta. Nwng ano haji hamjakya. Ei, bura no se hamjago hinkhe. Ei, taisa biya hinla nwng waisano bukhuk swbai rijak na ang bai. Bihiya, bihiya, bihiya. I, ang bihiya no, nwng borok kaham wngna bwla, nwng borok kaham twtwi tangwi bwrwi maya sa hinkhe, ang khe bihiya twtwi se bwrwi ma bwla sa. O ma, tabukle ang lachikha, tai mwkhang phungna phano jaga kwrwikha, thwisinai ang tinile ang tei oto tongmaliya, ang thangkha ang thwisinani. Oi, bwthakha de, hai. Oi, kumui, nwng tamni amtwi khaisa? Bo o swkang si nogo thangwi, nini baino tamo sa nwngwi khwnaya da? Chwng kwnwino hamjakya se hamjago hwnwi, nini baino sawi ano bwswk kutuk rikha. Ta bwswk nini bai ang bai kok saya na bile? Aswk kam kaj khaina nangya, aram khai chamri khawi bihikni rang bai chai tongmani. Tabo ang bwswk kosto khe ma tong, nini bai bai bo bwchagwi, o swijalani bagwi amtwi wngo, ang poti suti no, poti sono abo. Bo tamo soital, ang tamo soital, sini kwna tabuk bo ano kaham khe no. Tamo norok khe ano dui mikhiya khamda manjak si, yang twigo dam dam khai tamjaknai, o yang twigo dam dam khai tamjaknai, ang khai tabuk bai ni mokolo hamya, nini mokolo hamya. Nono sabo amtwi chwla rok bai hamjakdi hinwi dagi aphuru. Amtwi chwla rok bai hamjakha hinkhe amtwi no kosto manai. Ulo bo bai kaijak thangnai to bisi kosto mana nwng. Nono ang kaisa kok sana bai kumui. Sadi ta.